Sa ou savali i le ala manatu o le teine tausalaloi mata e maligi fia vaai iā oe le suiti. Ae molimau fetu o le lagi, dia ea pe na tafeoai, nei mau tala ua pisa, a o ai na ua talima, o ai ea ua mama i le lalolagi o agasala e feiloai tāua i le faasalaga. Ioe, ia, faafeiloai le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i lenei foi taimi o le afiafi, malo le soifua manuia, malo le folau, a o tatou i ai i le tatou savaliga i le masina lona 5 lenei o lenei tausaga. Ia, o le aso lenei o le aso 25 lenei o le masina o Me 2026. Lea la ua 25 minute e tea ai le itula e 8 ia i Samoa nei. Ia, malo le soifua manuia. Tuu atu le aao faatalofa ina ia tatou paaga nai tama ma tina matutua. Ia, o faanonomanu, tatalo ma tuu atu ia i luma o le Atua i talosaga, aua ni manuia mo tatou le fanau. Ia po o so o se tagata e tutusa le galuega a nai o tatou matua matutua ma le galuega a le Aiga Sa Levi, nai faafeagaiga o so o se Ekalesia Kerisiano, ioe, ia, i so o se fatafaitaulaga o lo o galulue ai le tovine a le Atua, e tutusa lelei lava la galuega a alii ia e lua, e pei o tama ma tina matutua, aemaise foi ia o le galuega a nai faafeagaiga o lo o galulue i totonu o Ekalesia eseese, ia i totonu o si o tatou atunuu ma atunuu e mamao. Ia, ae faafeiloai atu foi i lenei taimi o le afiafi, po o fea lava o mafuta mai ai. A faapea foi o mafuta mai ni matua i totonu o maota gasegase, ia, tuu atu le aao faatalofa. Malo lava le soifua manuia. Faatasi mai ma le susuga i le alii faiaoga o le musika, faiaoga o le nota, faiaoga o le leo, o le faiaoga o le taimi pese, o le faiaoga o le beat, o le faiaoga o le bass ma le pasi, o le faiaoga o so o se ituaiga leo eseese. Ia, le afioga ia Afamasaga Sam Nomeneta, ia e le misi lea tamalii i tatou polokalame. Tuiloma, auoi, ia o le tama matua. Ioe, ua penisiona faalua. Ioe, ua penisiona faalua. Ia, lea ua muamua sau Tuiloma fai le mea lea i luga. Vai, e le ni alapi mea ia. Mea lea tau o le alapi. Ioe, ia ae malo lava. O a lava tiute ma faiva sa feagai ma si o tatou atunuu i lenei aso, ia malo le soifua manuia. E i ai le talitonuga, ia o lo o taunuu i se taunuuga lelei ia le tulaga foi pei ona i ai ia le tulaga ia i sailiga o manuia mo nai o tatou aiga. Ioe, ia ae le gata i lea, ia o le tausiga o aiga. Aua e pei lava o le tatou feau tele lea e fai, o le mea foi lea e ala ai ona tatou o tatou te faigaluega, o le tulaga i le tausiga o tatou aiga. Ioe, e leai, ia fai pei ona fai foi le tatou tala muamua, e leai lava ma se isi e oo lava i nai tupulaga talavou faalogotata ia, e faalogotata, ae ala ona o e faigaluega, se o le alofa lava i matua. Ioe, na pau lava mea i tama na, o le taimi ua sau ua atoa mai le pay, tuu i le tama ma le tina, o le taimi ua sau ua tago sei lava lana ia mea e manao. Ae o le auga tasi tatou te laugatasia ai, o le o e galulue fesoasoani i nai o tatou aiga i le tausiga. Ia, tatou taufai faatalofa la i lenei taimi o le afiafi, lea ua faamaui atu le polokalame matagofie a le Tautai Ae. Ia, o le polokalame foi sa faapea ona talanoaina ai nisi o tele o mataupu matagofie. Ia, le tofa a le Vaimalae ia Asiata, ia, ma le susuga ia Leiataua Nielsen. Ia, ae le gata foi i lea, o le polokalame mai Sini, le tatou leitio mai Sini, ia, Lau Samoa, o lo o tautua mai ai le tofa Leota, ia, ma Lalatoa, ia, o nai tamalii iloga foi o le tulaga i le faasalalau. Ioe, ou te iloa le tagata lenei o Lalatoa i inei, taimi o ou laitiiti, sole, o le igoa lava lenei na ota faalogo atu ai i luga o alaleo. Ia, e le gata foi i lea, ia, o le tulaga e pei ona i ai ia le polokalame foi a Leiataua Savea, ia, o i luga o le Radio Samoa, ia, po o le Gagaifo Faiva, e pei ona masani ai. O le polokalame a Tuilaepa Faafetai Sua, ia, ma le tuafafine ia Tupai, po o Moafanua Tupai Chera, ia, e pei ona tatou mafuta i afiafi taitasi, o aso taitasi. Ia, ma nisi o polokalame e pei ona masani ai, ia, le tautua foi a le susuga ia Moemaauga Manatu Lelei, ia, o le susuga ia Turisi Fonoti, ia, o si ou uso Ulupoo, ia, lea la ua galo si ou uso Ulupoo, lea foi ua faifai ana tamai live, e malie, o tama la na, o tama na e kova le mea, tama fai mea malie. Ioe, ia, ae malo lava, faafetai i le Atua ua tatou aulia lenei aso, ua faaiu atu lenei aso, le aso gafua lenei Samoa. E i ai le talitonuga o le aso Sapati lenei o lo o tau faamaea, toeitiiti maea le Sapati i Amerika, ia po ua maea foi. Amerika Samoa, o Hawaii, ia, o ile i Alaska, o lo o mafuta mai ai le toatele o si o tatou atunuu. Ioe. Ia, e manatua foi i lenei taimi ia nai aiga o feagai ma mafatiaga ona o le valaau paia a le Atua, ia, i e pele ma mamae i le mafutaga i lenei soifuaga, ia, e pei ona i ai nai matua foi ua valaau i ai le Atua, ia, o nai tupulaga talavou, foi lea tama feoloolo, tina feoloolo, ae le gata i lea, ia, o nai fanau. Ioe, ia, e pei o le tulaga lena e aso atu ai, ia, pe avatu foi ia faamafanafanaga mai le polokalame a Kota ma le Faleoo, ia, ma le mamalu o si o tatou atunuu ua matou mafuta. Ia, e faamafanafana atu ai, ia faamafanafana le agaga paia o le Atua, ia, ona o mafatiaga, ona ua misia lava se tasi o le aiga i le valaau paia a le Atua. Ia, fai lava e tatou le mea e faafaigofie ai. Aua ne i o tatou faia se mea e faafaigata, a ia tatou faia ia se mea faigofie. Ia, o le tulaga lena i le faafeiloai i lenei taimi o le afiafi, ia e toe fono faapipii ai ia i nai polokalame na mua i malae i lenei afiafi, ia sa faapea ona faatulima, ia ma tuu atu le aao faatalofa, ia aua lava ia le tulaga e pei ona i ai ia taumafaiga foi o nai a tatou polokalame. Ia, o se avanoa foi manu o manatua, momoli atu ai alofaaga ma faamanuiaga. E 2 aso fanau o lea galo mai le pau mai ia Kota ma le Faleoo. O le aso fanau muamua, o le aso soifua o le atoaga o le 62 tausaga o le susuga ia Manatu Lelei, pei ona i ai lena vaiaso, ua ta te i lota vaai atu i faamanuiaga a tagata la e fai atu faapea, oi, talofa e si ou uso. Moe Maauga, manuia tele le 62 tausaga o lou soifua, ia i lena vaiaso tuanai atu. Ia, aemaise foi o le susuga ia Asiata po o le Tofa i le Vaimalae, le fofoga o le polokalame o le Tautai Ae. Ia, manuia tele lava le 72 tausaga o le soifua uso. Ia, ua tatou lalafi ai i lenei mea o le ulupoo. Tusa la e faapea, o la e poo le ulu foi lele, a ia se mea, ai le iloa, matuai lafi mai ai lava le toeaina. Aua o le taimi lava e ola ai, auoi ka fia ola ai. E, mai lava i luga o le siusiu laulu e tau, e kau i lalo o le pogati, e paepae ma pei o le tiona. Tai pei o le lauao o lau toeaina o Tuiloma, Tanu. E lauao sinasina. E pei foi lele, pei ua e vaai mo le tiona. Ia, manuia tele le aso soifua Asiata ma Moe Maauga Manatu Lelei. Ia, faamanuia le Atua ia lua aso soifua. Ia, ma so o se tasi o si o tatou atunuu o faamanatuina se aso soifua i le aso, ia, ma le la vaiaso tuanai atu ae ua le maua i le tatou polokalame. Ia, malo lava. Faafetai i le Atua ua maua ia nei tausaga e tele tatou te mafuta ai foi i luga o lenei fogaeleele. Ia, ia utu pea e le Atua le ato ponapona i ana faamanuiaga, ia maua foi le tofa e logologo puialii ai si o tatou atunuu i nai polokalame. Ia, faasee mai loa i Samoa nei i le tatou kamupani lagolagosua a le Moatoga, momoli faamanuiaga mo le aso fanau, ioe, o se alo e faasino i le tatou kamupani o le Moatoga. Ioe, le atoaga o le 1 tausaga o le atalii, ia, po o le grandson, ua fai grandson a le, ua 3 ai i grandson a le afioga i le alii pule o le tatou kamupani, ia Lupematasila. Lea la, e momoli atu ai ia faamanuiaga, ia, mai le tatou polokalame nei o Kota ma le Faleoo, ia, i le atoaga o le 1 tausaga o le o se alo e faasino i le faaaloaloga ia Lupematasila, ia, aemaise foi o si ana fanau, ia le tamaitai ia Sala Mariah, ia, ma le susuga ia Misa Gas, ia, i le faamanatuina o le atoaga o le 1 tausaga o si o la atalii, ia Saumalu, o ia uoi, ka fiola e le ola kupukupu ae o ka malo Saumalu, ia, manuia tele, ia, le atoaga o lou uluai tausaga talu ona e soifua mai, Saumalu, ia, usitai i matua. Ioe, ae aua e te ai tele pei o lou tiga. Ioe, ia, ia pei o VJ ma Matai, ua amata ona koleni atu le inisinia lea laiti. Ia, o faamanuiaga mai ia te au nei. Kota, tou te vaai ai i aso uma, aso uma i le tatou kamupani. Ia, aemaise si ou toalua ia Brenda, ia, ma le mafanau ia Kuria, o Maren, ia, o si ou afine ia Gwendolyn, ia, ma si ou afine laitiiti ia Sila Toa, ia, po o Baby Kaloni. Ia, manuia tele lava ia aso fanau, ia, o nai uso foi pei ona muamua atu, ia, aemaise, ia, o se grandson e faasino i le afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ia, ma le faletua ia Lealaiitagomoa Misa Sufali o le tatou kamupani o le Motoga. Ia, lea la ua tatou i ai i le Motoga. Ia, e faamanatu lava i si o tatou atunuu. Lea ua alu, lona uiga, e oso, lea e paalasi faatasi lava le tatou mid-year special ma le tatou independence, le tatou flag day, po o le aso o le tatou fua. Flag day special, ia, mo le faamanatuina o le 64 tausaga talu ona tutoatasi si o tatou atunuu mai pulega faakolone. Ioe, ia, e faamanatu atu pea le tatou kamupani o le Motoga, vaai se meaalofa, vaai se meafale. O le a lava se mea e talamasineia ai foi. Ioe, pe fai ma faamanatu o lenei 64 tausaga, outou o lo o malaga mai atunuu mamao, ia, le gata ona faamautu le tatou kamupani o le Motoga, ia, ae vaai se kinofoa, vaai se moega, vaai le tulaga i laulauai, vaai se sefe ipu, ioe, ia, vaai le tulaga ia tatou ie faamalama, ioe, mo ekalesia foi, ia, o la e faagasolo lava ia le faapitoa 25% deposit, ua mafai foi ona faamatuu atu oloa a le tatou kamupani e faaaogaina. 25% na ua tuu atu oloa, ua avatu oloa e tou te faaaoga, nofoa ma tulaga uma faapena. Totonu o le 18 masina po o le 1 tausaga ma le afa, ia ua mafai loa ona e mafai ai ona togitogi mai le aitalafu po o le 75% la e totoe, e aunoa ma se tului. Faafeiloai i si ou tama ia Iona Keti, ia, ma le faletua ia Foua, ia, ma le fanau mafuta mai Ausetalia. 25% ua faamatuu atu oloa, po o seki nofoa, po o tulaga i nofoa mo malumalu tapuai, laulau faamanatuga, o a uma oloa mo le faatotogaina o le malumalu o le Atua, aua sauniga ma tulaga faapena, ia, e faapena ona faamatuu atu i le 25%. O lona uiga, e togitogi mai le 75%, a o la ua faaaoga oloa, la ua faaaoga tatou oloa. Ia, ona maea loa lea o le 1.5 tausaga, faatoa oso loa ma le fili o isi o le tului. Aua ne i galo na faapitoa, ie faamalama aua le, e le o toe aukia mea o ie leise vaai atu fai mai ni ie faamalama o maota o aiga aemaise o malumalu tapuai. La e maua i le tatou motoga ia tatou ie faamalama i ona lanu eseese. Ioe, fesootai mai, o atu le aufaigaluega e fua mai, ia ona omai loa laia lea tapena atu ma o atu e faapipii ina ia faamalieina ia le Ekalesia, le aulotu, ia i le tautua a le tatou kamupani i le fai maeaea lelei. Le tautua a tatou masini ma loli, la ua i tua i Falealili le isi a tatou masini i le galuega a le itumalo o Falealili, ia, i le tulaga aua lava le puipuiga o oa faalenatura a si o tatou itumalo foi o Falealili, lea la ua i ai le tatou masini ma le tatou kamupani o le Motoga. Ia, faafetai ai foi i le itumalo i le amanaia foi o se tautua a le tatou kamupani o le Motoga. Ia, lea la ua i ai le tatou tautua i tua, aua le galuega tele o lo o faia e le itumalo o Falealili, ia aua lava ia le tulaga e pei ona i ai faagasologa, ia e le gata o le atinae o si o tatou atunuu ma itumalo, ia a o le tulaga e pei ona i ai ia le faatinoga foi o nai galuega mo le puipui mai o nisi o aseta a le itumalo. Ia, o le tulaga i a tatou faletalimalo, o le vaiaso pisi lenei, ma e i ai le tulaga o le faaiuga o le vaiaso lenei, e toatele malo e malaga mai faamautu le Motoga, i latou lea ua uma ona fai mai a latou foi nei i le tulaga o latou bookings sa fai mai i le tatou Motoga, ua leva ona fai mamao mai. E i ai la nisi faatoa faafesootai mai, ia, lea la, fai atu fesootai pea i le tatou Motoga, ia, ina ia vaai po o i ai se isi ua le oo ona malaga mai, o lou kale lava lea ua ala ai ona ou le oo i le tatou, ae ou te iloa taeao ua oo foi i o i le tatou kamupani, se i toe siaki ia booking a i latou ia na fai mai, ia, ma toe faamautu lelei, ina ia aua lava ne i i ai se mea faaletonu pe a malaga mai i Samoa nei. Ia, ae mo le fono, mo le fono a le Ekalesia Metotisi, ia, i le masina o Iulai, ia, lea foi ua tatala atu le avanoa ia te i latou e malaga mai e usufono, ia, le avanoa lelei lea, faamautu ai le tatou Motoga Hotel, aua lava ia le tausavali ai i le usugafono i Fogaa i Faleula a le Ekalesia Metotisi i le masina o Iulai. Ia, ae le gata foi lea, ia, le tulaga e pei ona i ai foi ia le tautua a le tatou Motoga i tulaga i vai faalenatura. Ioe, le vai faalenatura. Ia, faafetai mei Avito, lea ua maua mai le fofo. Lona uiga, afai e tasi le sipugi lea fai mai mei Avito, lona uiga o koto le inu o le faguhani ia. Ioe. Ia, vai faalenatura, le vai esi, le vai o le laukuava, o le vai sasalapa, o le tulaga i le tatou vai o le lau o le tamaligi, moringa, ma le lau o le avoka. Ua le gata na ai le fua o le avoka, a o lea foi ua faaaogaina lona lau e fai ai se vai aua lou soifua maloloina lelei. La e maua le tatou nano, la e maua le tatou meta, ia, ma le tatou fasimoli mo le mageso, la foi e maua tatou kulimi e aoga lava mo le tausiaina o lou soifua maloloina lelei. Ia, ae le gata foi lea, la e maua ia le tulaga i le tatou MAM, po o le tatou roll on, le oloolo ai lalo o lou aoao. Ia, ua i ai nisi ua fesootai mai, Kota, sao lelei lau tala. Ese le umi o le... Afai e MAM nei, misi taeao, misi talaatu taeao, la lava e tutua atu lava le MAM lea nei, e le oloologa lea nei, e kava ai le 3 aso. Mea foi la lena, i le tulaga agagata o le tatou MAM, ia mea foi la lena e ala ai ona taulia. La e maua tatou aluga, la e maua tatou aluga, ae le gata i lea, ia, nofoa mo taavale, foeuli o taavale, pasi, o van, taavale a le Malo, kamupani, ia, aumai e faalelei atu. Ioe, sui kava o nofoa i le tatou kamupani o le Motoga ina ia faaleleia atili. Ia, o le tautua lena ma le auaunaga a le tatou kamupani lagolagosua a le Motoga. Ia, na lava ua i luga o le tatou itulau o le Facebook, le Moatoga Upholstery and Furniture, e pei ona i ai le numera o le 2464, 2464, po o le 3188, 3188. O le numera o le tatou faletalimalo, le Moatoga Hotel, ia, le numera o le 2701, 2701. Ia, po o lana itulau foi i luga o le api o foliga po o le Facebook, ia, le Moatoga Hotel, faafesootai ai mo nisi faamatalaga. Ia, pei la o le tulaga lena. Faafetai tele ai lava i le afioga i le Faaaloaloga, le afioga ia Lupematasila Vaa, ia po o le afioga foi ia Sala, ia aemaise le faletua ia Lealaietagomoa Misa Sufali, ia i le faaauau pea ona lagolago i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Toe momoli atu ai lava faamanuiaga o le aso fanau o le alo e faasino ia Sala Mariah, ia ma Misa Kas, le tamaloa Saumalu, atoa i le atoaga o le uluai tausaga o le tamaloa Saumalu, ia e pei ona faamanatuina foi i le tatou kamupani o le Motoga i Fugalei. Ia, faafetai tele lava i le tatou aiga o le Motoga mo le tatou mafutaga. Faafetai i le Avea, le kamupani fou o le YouTube, ua mafai ona fesootai atu i ai Kota ma ua galulue faatasi foi, ua lea ua sui agai i ai lau channel i lalo. Sau i ai le Precise, ia, e le uma lava le agaga faafetai i le Precise latou. Ia, lea la ua i ai le kamupani fou o le lea ua faaigoaina Avea. Ioe, ia, ua mafai ona faauluulu i le susuga ia Mase Josh Mase, ia, lea tautua tuufaatasia ia i latou o le aufai musika. Ia, o se tulaga lelei. Lua vaiaso oi o ka vai atu ua kino mai sole aka galuega. E oo ai loa ka fulu ae faitau mai ai i ina. Ioe, faafetai lava au ia i lea tamalii, le susuga ia Mase, ia, i le naunau lava, ia, e i ai taimi foi na i ai foi ia felautoa'i o nisi o finagalo i lea tamalii, ae o le mea moni lava ia, ia, ua mafai ona tuufaatasia e lenei tamalii se kamupani e galulue faatasi ma alo ma fanau pepese o le atunuu, aemaise o le aufai polokalame, pe a fia join i lalo o le tatou kamupani fou o le Avea. Ia, tatou me'i atu loa i le tatou mamalu o le atunuu faatasi mai, ia se i faaaoga atu ai sina 10 minute lea. Ia, ia Heta Faauli, ia o Lua Teo, ia o Puava Fraser, malo le soifua manuia, ia o Kalameli Alipia, ia o Siusiu Taulupapa, ia o Mekala Polevia, Tali Melei, ia Niva, Niva Mauala, Rosie Alfosio, Aio Lupotea Muliau Teo, ia Chef po o le sifi kuka o le tatou fono i Malua, sifi kuka mua lea. Ko ou vaai le sifi kuka e taotooto mai luga o lona moega ma fai mai faatouga o meaai. Ona o le a? E muamua maoga fata faivalu pei ona mafuta mai lenei afiafi. Mei Avito, ia o Saini Ramona Sua, ia o Emma Semi, ia o le susuga ia Arona Vaamainuu, ioe, ia le Saoai Maiava, Tala Tufuga Paepae, i Laliolio, malo faafetai, Too and Molioo, Tunu Mafono Ela Matairata, ia aemaise ia le susuga ia Levao Ati Malala, Lano Mose, Olataga Pou Too, ia o le susuga pei ona faatasi mai lenei afiafi, tatou faame'i atu i luga o le tatou itulau o le YouTube. Ia, ave o le la lava sii, Amelia Faamoana, ia, o Lave, Laverne Wong, pei ona mafuta mai o au, o Hahu, Hawaii, 11 Merila, faafetai le faatasi mai, faafetai Amosa, lea ua faatasi mai, Perise Sua, ia, o Ioapo Kitiona, Susi Atonio, William Peterpone, ia, o Sam's Music. Oh, ia, faafetai lava, ia, o Flu Elato Elato, ia, pei ona faamafuta mai, o Vaalotu Levi, William, ia, o le susuga ia Sam Johnny, ia, o Aukuso Avea, Selina Siosi, lea ua faatasi mai Tito Loua, ia, mo Moisea, ia, o Mus ma le Faasoa, ia, o Pila Mataia, ia, lea ua faatasi mai, ia, o Filimaua, faafetai lava le mafuta mai, ia, o le susuga ia Tina Lafoia, ia, o Alfred Roberg, ia, soifua manuia uso, ia, o Joe Tusa, ia, o Lotoa Itulai, lea ua mafuta mai, le mafuta mai o i Kalaisitete, ia, o Ka Almai, ia, o le susuga ia Talaipou Pauu, le mafuta mai Perth, Western Australia, ia, o Peniane Taala, Malo Samoa FBI, soifua manuia. Tatou talatalanoa i lenei afiafi. Ia, i nisi foi a o le tele lava lea ua maea ona faasoa foi i ai ia nai uso foi ma nai polokalame ua muamua atu. Ia, e pei ona i ai Etewini Vili lea ua faatasi mai. Ia, ae o le a tatou talatalanoa, ia, ou te iloa foi e le umi. Ioe, Aleti Faapoi, faafetai lava le mafuta mai. Ae tatou faasoa i le tulaga e pei ona i ai si o tatou atunuu ma le taatiaga ua i ai i Samoa nei. Ia, i le tulaga lava e pei ona i ai matou i Samoa nei. Ia, ae o le tulaga e fia amata ai se faasoa, ia, ua i ai nisi o mataupu i le va o nai matua ma fanau ua aliae mai luga o upega tafailagi. Ia, o le mea foi lele ua tailo i ai po o le a le tulaga ua i ai. Ua i ai fanau ua faaoolima i matua. Ua i ai fanau ua lalafo upu tuga i nai matua. Ua i ai foi fanau ua matuai le iloa lava le va tapuia ma nai matua. Ioe, afai e le iloa e le fanau le va lea, tala moni lava, e faapena foi ona alu atu i nofoaga e ese mai i le aiga, e alu aku, oka, e matautia. Junior Taale, Vito Tuitufuga, Malia Masinalupe, Matalima Toafa, LJ, Lausiva, ia, o Yoramo, ia, and Fuaao Letoa, malo la faafetai. O le tulaga lena lea ua i ai nei. O le mea moni lava ia, ua le o iloa po e pe aisea ua ala ai ona oo mai nei ituaiga sikaili faapenei i si o tatou atunuu. Ioe. O le isi tulaga foi lea, pei ua po o le mea ea e ona, po o le mea ea o le a le tulaga i ai. Pula Smith, faafetai le mafuta mai, po o le mea ea o le mimita. Ae maimau lava o le tulaga foi lea pe ana faapea e mafai lava ona toe nofo oe lea ua faaletonu lau tu ma lau aga, ma e toe tomanatu. Ioe, toe tomanatu i le taimi na tausi mai ai oe, ioe, e nai ou matua. A o lea ua e matua ane, oka, ka fio lae i le matautia. Ka fio lae i le matautia o le mea ua oo i ai. Ioe, Elekana Atonio, Emily BJK, Sefania Lole Faimalo, Tua Teo, le mafuta mai. O le uiga o se faamatalaga, ae aua e aumai i luga o upega tafailagi. Aisea? Aisea lava? Ia, e le aiaina foi e lenei faatauvaa nisi o polokalame debate, ia po o polokalame lava a nisi o kulupu foi ia o fai i luga o upega tafailagi. Fai ai lava latou tala malie, fai ai lava latou gasu ma mea uma. Ae na ona toe tuualalo lava, e le aoaia e le matapia le manaia. Ioe, e le aoaia foi e lenei faatauvaa le tofa ma le uta ia te outou foi i luga o upega tafailagi, aemaise le tupulaga. Na ona valuvalusia lava o aa o le laau, ia, i outou finagalo ma outou loto, ia se i tautuana ane nai o tatou matua matutua. Tautuana ane ia nai matua matutua. Ese le matagofie o isi outou polokalame tou te to e fai outou tala malie, a la e to e atu ai ma nai matua. La e to e atu ai ma le atunuu. Ioe, fai nai tulaga foi ia e faatoea ai le atunuu. Ia ae aua ne i oo i se isi tulaga e afaina ai le tatou va nonofo. Ioe, ia vaai atu la i le isi alii i le faiga o si ona tuaakiga, oka, ka fio lae. A i ai foi ni mea faapea, vaai alolofa, aua le aumaia i luga i i. Aua ne i aumaia i luga i i le fola lea. Leaga e foi nei e tauvalea atu ai fua ma le tulaga i aiga, tauvalea atu ai fua ma nai ou matua, ona o lau gaioiga lea e fai. O nisi, pei e faaaoga lava le tulaga o le ova o le fiafia po o le mimita, e faaaoga e oso ai le mea lea. Ioe, Ia, Talaialo Autagavaia, soifua manuia, Stau Taupau, ia, pei ona i ai lenei afiafi. Ua amata ai se talanoaga i ina, na ona toe faamanatu lava, se i tautuana, pe a tatou o atu i nofoaga faitele, se i tautuana o tatou ava i matua. Tama Falealili, ia, o iu o gafa Vailolo, malo lava. Aua ne i faoa, aua ne i faoa e le vaavaai mai a tatou uo ia le tulaga e pei ona i ai la outou tilotilo foi lea i le matautia, i le matautia ma le ogaoga o tulaga e pei ona i ai ia le va ma nai tagata matutua. E le galo lava le upu sa fai i aoga a o tatou aooga. Tatou te tilotilo foi lele o le aka o tatou matua lea tatou te o atu ma tau avatu. Aua ne i o tatou matau foi lele tatou te o atu ese o tatou uiga e fai, ese mea na aoao ai o tatou matua ia tatou. Tatou te tilotilo o le a se tauleleia o matua, po o le a lava, pe uma pe le uma lau aoga, ua lava ou uiga faaalia e tau atu ai i le lalolagi o tagata, o ai le ituaiga tagata lea e i ai oe. E faapei le ituaiga tamaitiiti ma le teneitiiti lea e i ai oe. Ioe, ae aua ne i avea le oo atu i le taulaga, aua le lavea i le mikiga o le pefu o le auala. Aua ne i sao le molemole asu o le pasi i le mafaufau. Ioe. Aua ne i sao le mimita i lou loto, ona avea ai lea ma mea e ua galo ia te oe le va ma nai ou matua, le va ma nai tagata matutua, po o so o se isi lava. Ioe. Aua ne i e faapea na o tagata matutua e te faaaloalo ai. A mafai na e faaaloalogia tagata e te matua ai, oka oka e viia le Atua. Ioe. Ua amata ai le faasoa i lenei afiafi. Ia, o le upu lava lea e fai i nai fanau ae le i o atu i le aoga. Se i vaai, ava i faiaoga. Ioe. Ava i lou matua faiaoga la i le aoga. Aua le avea le tulaga i ua e nene'e foi gale ma mea e ke taumafai ai e ke sopoia le laina. Ia manatua ia le aoao atu a nai ou matua, ae te le i tuua ia lo outou aiga, ia ava i so o se tagata. Na tusi ananei lau post i luga o upega tafailagi i luga o le Facebook, ma ou tatalo ai ma le agaga maualalo i le mamalu o tatou supporters. Taatia ia i latou e le tatou te le o aufaatasi i o tatou manatu. O le uiga o lau tusitusiga, ona ua faalogo pea i nisi o foi, e i ai foi taimi e se atu ai au faamatalaga i au polokalame. Ua faaigoa i latou nei pei ma pei foi lele ua tatou faaigoaina i le upu lea o le mafia. Ioe, pei ua tatou fai atu o amioga faamafia. Tusa o lau tuualalo i si o tatou atunuu, ia, se i o tatou alofagia, aua ne i o tatou toe lafoa ni upu faapea i tagata nei, leaga e atili ai ona oso le moge. Ioe, e oso ai le moge i tagata nei. Na te i lava laia ua sikaili foi lele faapea o latou ua mafia, ae le iloa, o matuai mafiafia. Le a le mea lea ua mafiafia? O le ola pala-aai. Ioe, o le ola pala-aai. O le uiga o se faamatalaga, ua o lava foi lele ma le mau, ia leaga la ua fai mai tagata o tatou o le mafia, tatou o le mafia. A o le mafiafia lea e i ai, o le matuai mafiafia o le ola pala-aai. Ia na pau lava lea. Na pau lava lea. Na o le soga lalafo. O i ai ese, o i ai ese mea e pugitia ai. E pugitia ai le mea foi lele, o le te i lava ua tui e le tagata. O i ai se mea? Leai se mea. E leai ma se mea. Ioe, e uma lava ona tuia, fai lea o ka moliaga. A o le uiga o le faamatalaga, isi ia, isi ia. Le a le tulaga ua i ai? Ua malosi le gagana i luga o le upega tafailagi, ae amatamea mai ai le aufaitulafono. Faafefea i se tagata faitulafono na sau le mafaufau, na sau fai mai lona le mafaufau i luga o upega tafailagi. Ioe. E le avifoa la faapea leaga o la ua alu i fafo. Leai. Ia tau faasese le mau lea aumai e le loia lele, leaga o le polokalame na fai mai fafo. Le iloa po o le mea lena lea e sasao mai ai se kaili a le isi sui lea o le Palemene, faapea o lea e i fafo. Vaai oi fasi ane oe se isi i fafo i le mea na e te i ai. Ioe. Ua tauvalea tele le itumalo i au mea ia e fai. Ua tatau foi ona toe tilotilo le itumalo. Manatua, o Faleata, o Faleata ia, e i ai ona nuu mavae. Ioe, e i ai ona nuu mavae. A o le tele o eleele o Faleata, toe masalo po o se mea o le 50, 50%. O le tele o eleele o tau Faleata, ua manuia po ua faatau ai ni fanua o nisi nai o nai o tatou tagata malaga mai le motu tele i Salafai, o nisi e malaga mai i tua, lea ua faatau o latou fanua ina ia faalatalata ai e le gata o aoga, o galuega. A o lo latou lava faasinomaga, o latou nuu na feola ma soifua ane ai. Le faapea la ua ou fai atu, ua tusi lou lima ia te i nai o tatou tagata, leai. Ua tatau i le tatou itumalo e ona faipule nei, ona fai se fua. Afai o outou na filifilia, o outou e i ai foi le malosiaga e toe aveese ai. Ioe. E i ai nisi o le itumalo na tusi mai, e i ai nisi Faleata na tusi mai, Kota, se fai se auala. O le a se auala? O fai atu faigofie. Faigofie. Ioe, faigofie ia. Na o le fai lava o le tatou tusi, ave i tai i le Palemene, faatoa tusi le Fofoga Fetalai, logo i ai mea ia, leaga o vale mea la e fiafia i ai. Ioe. A i ai le Faleata o fiafia i le mea a le faipule lea e fai, e valea atu ai foi ma ia ia. A o le mea lea e fai, ua pei alii na tofi e alu atu e fai mai lena ma lenei. Ioe. Ua pei alii na tofi e alu atu e lau mai le gasu i luga o upega tafailagi. Ua matuai leai se taimi o lea tagata faitulafono e alu e faaaoga e talatalanoa i le itumalo o le a se mea e manaomia ona faaleleia. Ia ua laki nei o Komiti o Fono Faavae, lea ua galulue aua lava le taumafai ina ia atiae mo le manuia o le atunuu ma le itumalo. Ae a le mea lea e i ai nei? Se i vaai i lafoga ia e fai. E le mafaufau. E le mafaufau. Ioe. Na o le vale, na o le vale, na o le tagata lava e valea lona mafaufau, na te talia ma akaaka i tuaiga faasalalauga ia e aumai e le aufaitulafono. Lea la, lea e i ai le faitulafono lea. E te saofai i le faiga o Tulafono, ae tau solomua lou toe sau, soli le Tulafono. E le o i ai la se vaega o le Tulafono o faapea mai, e taga i le aufaitulafono na tautatala le mafaufau i luga, leai. E galo ai le malamalama. E galo ai le malamalama. Aua foi le vifoa le tatou va nonofo faaaloalo atu i faipule ma mea la fai lele. Na lo tatau atu lava eu i lalo le tofi faipule, ae galo loa ma le malamalama i le tuuaiga a sui faapea. Ioe. Aua ne i o tatou toe faamimita ia upu o mafia. Aua ne i o tatou toe faamimita leaga o le a oso ai pea le moge oso. Ioe. O le a oso ai pea le moge oso lakou. O le a se faataitaiga lelei o aumai e ia ituaiga tagata faapea? Fai mai foi e afua mai mauga manuia o Samoa. Ae a le mea lea e i ai nei? E tausolomua mai le faafeaigai. Ioe. E tausolomua mai i le lalafo o faamatalaga e faatupu ai maseiga i le va ma uso. o le agasala pito sili le aga matuia i Tulafono a le Atua. O lou faatupu o ni maseiga i le va ma uso. Ioe. E aua foi, tulou lava sui mamalu uma o le Palemene, aua lava ne i o tatou faaaogaina seseina, aua ne i faaaogaseseina le tofi faipule. Faatulou i nai faipule o lo o tausi pea lo latou tamalii, o lo o tausi pea lo latou mamalu faafaipule, o lo o tausi o latou faiva alofi aao o latou na filifilia e latou itumalo. Ae a le mea lea e tupu nei? Ua tuufau e a ia ituaiga faipule faapea? I sala pisapisaō mai le Malo i luga o upega tafailagi e faamalamalama pe faailoa i le atunuu laasaga ua oo i ai le atinae o le Malo. Lea foi la alu atu lenei Paeaiga o suegatala. Lea foi ua sau e aumai luma le Faamasinoga. O le aumaiga lea i luma o le Faamasinoga, na fai atu loa lea o tala a tagata i le Faamasinoga, ae ailoga na talanoa ma le Faamasino. Ailoga na talanoa ma le Faamasino Sili. Tulou lava le vasega o alii ma tamaitai faamasino o le Faamasinoga a Samoa. O le mea a le sui lea, lea ua sau aumai i luma, o lea ua sau pei foi lea ua sau tuu mai i luma le Faamasino ina ia fai i ai tala. Moose the man, malo foi i lau pitolaau. Ua tatau ona e sau oe i inei i Samoa Moose e vaai le tatou Iuni Lakapi ma sau e sue sau galuega i le Iuni Lakapi. Taumafai le tatou Iuni Lakapi. Ioe. Lea la ua aumai i luga le, i le la polokalame lea ma le mai, ma le mai le i peritomeina. Ae sole, o lenei la tagata e mulimuli lau lona ia, ia la, ona faasalaga i le Atua i le malosi o le leaga o le loto, ae muamua lau le le peritomeina. Leaga o le agasala, e tatau ona fofoe, e tatau ona fofoe. I tama tane uma, e tatau ona fofoe. Ioe. Lea la pei e faaoso ifo lava, e le i fofoea lea, ma oso, ma oso. O le a la le tulaga ua i ai? E te alu ifo la e tali finagalo o le atunuu ua faasaga i le Faamasino Sili ma le Faamasinoga a Samoa ona o lou tago fuaau mai i luga o lua faatalanoaga. A sau Asiata i Samoa, e vaavaai ai o lea ua faatali le Faamasino, e tautau e le Faamasino, Faamasino Sili. Lea foi ua toe fai lea ituaiga talanoa. Ioe. Ou te iloa ana sao le ituaiga sikaili lea na fai i le pulega talu ai Matagaluega o Leoleo i le pulega a leoleo lea i le taimi lenei, o le ituaiga talanoa foi lena pei na fai muamua. Sa talanoa ma le Komesina, sa talanoa ma Pai ma Lafai. Faapea e sau ke fai mai na lua talanoa ma Pai ma Lafai, na matou fai atu laia, you are the hero. Leai. Matou iloa mamao atu lava le fiki lea e fiki ai. Ioe. O lou lea atugaluga. Lou lea atugaluga. Ia lava fefea sau e sau i luga o upega tafailagi e fai le faaleaga i tagata, a o ia le saofai i le faiga o Tulafono. Ioe. E tatau foi i lo tatou atunuu ona tatou tusi. O ai lava e fia, la e matala le luga le itulau a le Fofoga Fetalai o le Maota, le Failautusi o le Fono ma le Fofoga Fetalai o le Maota, la e tatala, tusi ifo i ai ni outou finagalo. Leaga o mea ia lea e aofia i mea o mea ninii foi ia o amioga taualoa a le Palemene. E i ai amioga taualoa a le Palemene e sa ona e sau na e faia se tala e feita ai tagata. Ioe. O le a le mea lea e fai nei? Ua fai lenei tagata faitulafono o se sui o le Palemene. Ua fai lenei tagata ma faasoesa i finagalo o le atunuu. A faifai nei au mea ia, a faifai au tala, po o ai e fai ai au tala, fai a Asiata fai. Ae te i ua maua faalelei oe ni tamaiti o le aiga o Asiata fasi faalelei lava oe galo ai ma lou malamalama. E a? E sau le mea le mamapala gale ma le ma le le fofoea gale e sau e talitali le fasiga o oe e isi. Pei lava ona ou fai atu, ou te faatulou i le tofi faipule a le Palemene. Ae tatou talanoa i le tagata. A lalafo lalafo nei lau gasu lea, a, e te le iloa o la e pupuna i loto o tagata. A, aiga o tau aiga o ai lava e tau i se o le lalafo i le gasu lea. Fasi faalelei laia o oe. O ai, o ai, o ai la la, o ai la tuuaia i ai? Ona e oso laia lea fai le tagi e faasaga i tagata fasia oe. A. A o ai na mafua ai? Aumai le pese a Falelatai foi lale. Se o lou gutu a. O lou gutu a. E le tatau i se tagata saofai i totonu o le Palemene e faufaua Tulafono e limataitaiina ai le ola o tagata, so o se tagata Samoa i so o se atunuu, ona e sau e toe sosofa le Tulafono ona o ni mataupu. Ioe. Se i vaai i le mea lea ua i ai nei. Se i vaai i le mea lea ua i ai nei. A pa ua lava le taitai Soifua manuia i si ou uso ia Huko, Tapualii Aiuta Moananu ma le faletua ma le nofo a alo, Mafuta Maverick Samoa. Manuia toega o lenei Sapati uso, alofa tele atu mo lua ma lua fanau. Ioe. A pe a ua lava le taitai, ua lava ia Tuilaepa, le susuga ia Tuilaepa, e faaleoina ni mataupu uma tau le Itu Agai. O le a mea e le pei ai o nai isi faipule o le Itu Agai? O le a mea e le pei ai o isi faipule o le Itu Agai o lo o taputapuai pea ma ave le faatuatuaga i le taitai, le susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e faaleo? Ae a le mea lea e i ai nei? O i ai ni sui fou ua maua ai a le Vaega Faaupufai i le mea lea e fai e isi ia? O i ai ni sui fou a le Vaega Faaupufai o maua ai? Leai, na o sui alu ese. Na o sui o ese. Ioe. E ofo lava le loto. Toleafoa Sina, alofa atu mo oe le tuafafine ma le aiga. E ofo lava le loto. Mea la lea, lea e tuualalo atu ai si o tatou atunuu, a i ai ni outou finagalo tou te fia faaleo i le Fofoga Fetalai, ioe, tusi le itulau a le Palemene o Samoa. E le o taofia. E fiafia le Fofoga Fetalai ma le, failau, ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Failautusi o le Fono ma le paia ma le mamalu o le aufaigaluega e tali uma. E le tali mai la latou. Tusi lau tusi lafo i ai o, tatou faailoa. Lea la amata le afiafi lenei na ou tusi ai. Leaga e faaleo atu finagalo o le atunuu. Avatu momoli atu i ai. Aua ne i faapea e le mafai e tatou ona ave i totonu mea ia. Tatou te mafai. Leaga o lea tatou te tilotilo atu, ola, matua le mafaufau. Ioe. Fai sau tusi, lafo i o le Failautusi o le Fono e faaoo i le Fofoga Fetalai. A mea e tagai i ai le Fofoga Fetalai, o atugaluga ia ua i ai le atunuu. Ma se i fai ai se iloiloga o amioga taualoa a le Palemene. Ioe. Ia lea. Lea la ua lalafo upu a le atunuu i le faamasinoga. Talu ai le tago fua, aumai le faamasinoga. A ua le talanoa ia talanoa. A o lea la ua tago fua aumai le faamasinoga i totonu o le mea lea e talanoa ai. Ioe. Ae se i mafaufau le mataupu o le sailiga o le amiotonu. Na fai atu nei le faaiuga. O ai aga muamua osofaia le faaiuga a le tamaitai faamasino sinia o le faamasinoga faaitumalo ia Talasa Atoasaaga? O le a? O le faipule lea. La i ai ala o mea e ui ai. La i ai ala o mea. Afai e faaaloalo e le isi itu, le isi itu, le tafatolu faafetauagai a le Malo Tutoatasi o Samoa, e tatau ona faaaloalo le Palemene i le Faamasinoga. Faaaloalo le Faamasinoga i le Palemene ma le Pulega Faatonu. Ae a le mea lea na i ai? Na ona sau lava o le faaiuga, o le mea e fai ai lau tala, sa tatau o lona finagalo lea sa tatau ona fai ina ua sau le faaiuga, lea e i ai moliaga o Samuelu ia e faamaonia. Sa tatau loa ona faapea lona finagalo, ia, ua maea le faamasinoga, lea ua faamaonia moliaga o Samuelu. Ae a le mea lea na i ai nei? Matuai le ava, le isi mea lea e tusi ave, ave le Palemene. Matuai le ava lava lenei faipule i le faaiuga a le faamasinoga. Peniapeo Puni, la e mafuta mai o ia Aana numera 4. Faafetai mafuta mai. Ioe. O ai na muamua osofaia le faaiuga lea? O le faipule o le matou itumalo Faleata numera 3. O ia na tagi, ia po o le tofa le ala i le pule, Rimoni Aiafi. O ia na tagi. Sa tatau ona maualuga iā ia amioga taualoa a le Palemene o Samoa, sa le tatau ona ia osofaia. A la i le auala e fai ai. A le malie lona finagalo i le faaiuga a le faamasinoga, a la i le auala e fai ai. O le a le auala? Alu, fai le apili. Fai la le apili. Ioe. E oo lava le Taitai o le Malo, e oo lava i le Afioga i le alii Palemia. Ioe. E oo foi la i supporters lea e mulimuli i polokalame a le aualii ia, ua matuai tutusa uma o latou fofoga i le upu vale i taitai o le atunuu. Ia lea la, aumai i luga e ia le Afioga i le Faamasino Sili ma le mea e fai ia Asiata pe a sau i Samoa. Laga loa ma tagata, fesiligia loa. Lona uiga o le mea lea e fai e le Faamasino Sili ma le aualii ia. Lona uiga o lea e talanoa, tulou lava le Afioga i le Faamasino Sili, tumu lava i le ava. Tulou le Afioga ia Satiu Simativa Perese. Ae fai atu o le ata faasolo lea tatou te vaai atu, lea foi ua taofi mai luga le Afioga i le Faamasino Sili. Le a la le tulaga i ai? Lea ua lalafo upu a le atunuu. Lona uiga o lea e faatagitagi le Faamasino Sili ma le tagata lea. O tala ia ua fai. Ae ailoga lava na talanoa ma le Faamasino Sili. Ailoga lava na feiloai ma le Afioga i le Faamasino Sili, po o Faamasino o le Faamasinoga o Samoa. Ae pei ua masani ai le ka'u, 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 ka'u. Ioe. Tafiola e. Tafiola e. Tatau lava i le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Komiti o Amioga Taualoa a le Palemene ona fai se fua i faipule nei. E le o seagai le mea lea ua fai. E le o seagaia o le Malo. Ua na o le taufaaleaga i tamaliiaga o tagata. Ioe. Faaleaga tamaliiaga o tagata. Faaleaga le tulaga amiotonu o le faamasinoga ona ua tagofi fua toso mai i totonu le faamasinoga. Ioe. Moni lava lau tala. Sa i ai lava le lagona, ou te iloa le lagona o Asiata. O le lagona lava ia o lea tamalii po o le uso. Fia sau Samoa i lana faamasinoga. Ae a mea ia ua aliae atu? O ai la la fia sau? O ai la fia sau? Tala moni lava lea la fai atu i le taimi lenei. Asiata, a e maua mai lenei polokalame, a le talia loa i le apili le fai mai o lau molimau i fafo, tiai ngā mataupu. Tiai ngā mataupu. Le a le aoga e te sau ai, o lenei ua tau fai faapenei uma atu, a, le lalolagi o le aulotoleaga. E le o le lalolagi, aveese mai, le fasi, a, le fasi lagi, a, le fasi lalo, a, tusa e le se lalolagi atoa, o le lalolagi atoa, e mulimuli i polokalame Asiata. Ioe. Ia, o le tulaga la lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Tulaga la lena i le faafogafoga foi a si o tatou atunuu i lenei afiafi. Ah, se i ou tali atu lava ia Gogosina. Fai mai Gogosina, ma te le tutusa ma le hero. O ai ea le hero lea le pisa ai? O ai le hero? Se e tali mai la oe Gogosina, po o ai le hero? E i ai se mea ma te eseese ai ma le tou hero? O le tou hero ua manava i le, a, i le fagu ea, o au ua manava i le ea mai e le Atua. Aua, le ituaiga agaaga tonu lava lea, lea e ala ai ona oso le moge o tagata nei. Ioe, lea la ou taua atua, e fai le agaga o le tou hero, ou te ola foi i le agaga. Ma aua tou te avea lena upu, a, vaavaai ua e le fai ifo oe i lou tiga na fanaua oe. Ioe, e te taua lou tama na tausia oe o le hero. E te taua lou tiga na tauavea oe i le 9 masina o le hero. She's my hero. Lou tina. Ioe. A o lau alu lea e oso. E, shh, foliga i zero. O a hero? Gogo, Sina, e sese le mataupu lea e te aumaia. Ioe. O lena upu le fai mai o le le tutusa, aua tou te faamimita. Aua tou te faamimita le tagata soifua. Ioe. Aua le faamimita le tagata na fau e le Atua. Aua o le mimita lena, lea ua alu ai faapulusalau. Ioe. Se e taua mai la oe gogo siga po o ai le hero lea e te fai mai ai. Ah, se e tago oe gogo siga e te taua mai ia te au o ai le hero lea e te mean mai ai. Ah, faamata a nofo Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, Iuni, Iulai, Aukuso, Setema, Oketopa, Novema, Tesema. I foliga o le hero ea. Ia ua ou te le iloa po o ai le hero lea ua te ua sau fai mai ma te le tusa ma le hero. Gogosina, faamanino mai ia te au po o ai le hero. A, ae i ai lou talitonuga, e le atoa se minute a, o kota i le hero lena. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Aua tou te avea lena, vai le upu aulelei e ave i nai outou matua. Hero, ave i lou tina, ave i lou tama. Ona o le a? Le tausiga o tatou. A, ae ke tago loa e ke ave i se mea e ke susu ai. Oh, e, shh, e sau e koko. Ioe, e koko. Se i e kali mai iā Gogosina, aua o lea ou te le o iloa, ou te le o malamalama i le hero lea. E ese lava le tatou mataupu, ese le mataupu a Gogosina lea e sau aumai. Ia lena ua ou fai atu, Gogo, Gogo ma le omo, ia, o le tulaga lena lea e faailoa atu ai se lagona. Ioe. Ia, ae tatou talatalanoa pea i i. Aua e na i ai le tusi a Savea, lea le fofoga o Leiataua Savea, na aumai i le Palemene, leaga e i ai le Paeaiga talu ai, lea foi na iloilo e le Palemene i amioga taualoa. Ioe, lea na iloilo foi i le Palemene. E faapena foi la tatou. O tatou e ona le atunuu. Ioe, o tatou e ona le atunuu. Aua ne i tatou mafaufau o tagata nei ua avea ma mea nei, ua ese so latou leai. Leai. Aua ne i o tatou mafaufau faapena ua sili atu tagata ia iā tatou. Leai. Tatou talanoa la i tagata nei e fai le le mafaufau i le atunuu. Ioe. Tatou talanoa la i ai i i. O le a le mea lea e tupu nei? A soona tuu lava e fai mai le le mafaufau ae na o le tatou faalogologo lava i ai. Mea lea, a i ai ni outou finagalo, ta i luga le itulau a le fono a le atunuu, le fono a le Palemene, po o le Palemene a Samoa, lafo outou finagalo i le Failautusi o le Fono ma faaoo i le Fofoga Fetalai. Ua matuai aafia lava ia sui nei i amioga taualoa a le Palemene. Leaga e le, e le tatau ona omai i tua, e le tatau ona omai e faaoloataua faapea le atunuu. Ioe. E le tatau ona omai e faaoloataua faapea le atunuu. Le ituaiga mea tonu lava lea lea ta te talanoa atu ai. Lea ta te toe tuualalo atu ai si o tatou atunuu. Aua ne i o tatou toe avea ia upu o le mafia i tagata nei. Leaga o le a femikai ai, o le a luga ai ma tauau, ae oti mea faigaluega. Tusa e luga tauau ae fai atu e togi mai mea faigaluega ae faapenei mai. A, e luga i o tauau, ae togi mai mea faigaluega e tautau. Aua tatou te toe avea i le upu. O le mafia ia, ua tatou iloa uma aga a le mafia. Afai o ai lava le tagata la e target i ai, e malama ane le taeao la le lago ia le pauke. Malama ifo le taeao na o vae la e lala mai luga o le autu. Ioe. Tatou te le o manao e mata'u le tatou atunuu i lena upu i nei. Leai se mafia i Samoa. Ia a mafia o le sifi o pala tagata ia e lafo i ai le upu o le mafia. O tagata pito sili nei na pala aai. Lea ua, lea ua tau tatou tagofi e ave i ai le upu o le mafia. Ioe. Ia lea ua le toe sau Gogosina e tali mai po o ai le hero lea e fai mai ai. Aua e ta te le iloa e ta ita ia. A, ta te le iloa e ta ita. Po o ai lea tagata ua fai mai aua ne i faatusa, ae ma te le tusa ma le latou hero. Se i aumaiga le hero. Ia le iloa pe na ai zero foi ia, ia, ia gogo sina fue le, a, na, aua le faamataua e le isi tagata le isi tagata. Ioe. Aua lava kau ke faitaua le isi tagata i ni tatou mea ia tau faamatau. Lea la ua tosotoso mai le faamasinoga i totonu. Lea la ua lalafo ai upu a tagata. Ae sa tatau i le faitulafono lea o lo o saofai i totonu o le Palemene i le faufauina o Tulafono, ona tausi le mamalu o le faamasinoga. Ona tausi le mamalu o le faamasinoga. Le feavatai lea. Ae a le mea na i ai? Sau ai tua o le iuga. Ae vai le iga'iga. He tau se faamasino o tautala i upu faapea. Le iga'iga. Ae sau le isi ulu popoo, a, faakaukavale lele, a, le toe oo mai Samoa. Ae sau fai mai lafoga le mafaufau i le tamaitai faamasino. Ioe. Pe tatou te vevesi ai lava i i le mea lea. A fia sue la le aulo le afi, mai la ia le, mai la ia le tau te sue. Afai a ua toe a o le faaleaga upu ia sauluga, tatou sue loa le mea malo. Na ua la ia le toe o le Tulafono. Afai a ua ua na o le pau lava lea, na o le faigutu, faigutu, faigutu o tatou mea. A, avatu, aumai, avatu, aumai, na o gutu, gutu le gutu, gutu le gutu. Ua tau lava ia upu. Ae aumai loa tatou, tatou patu faalelei la. Tatou o loa e sue le aulo o le afi. Ia lena. Ua na o le faamata'u, faamata'u a le atunuu i faamatalaga a nei tagata, a o tagata faitulafono. Tagata faitulafono. Tagata o lo o seei i totonu i le feliuaina o Tulafono. Koe foi la lau tala i. E le taitaiga paleni ia te au. Lou tago fua sii i luga le tagata le fai atu o oe ke maualuga o au ke maualalo, leai. I le Tulafono, e tasi lava le mea la e vase ai, kau te laina tutusa, e tutusa le aiatatau a oe. Tulou lava le Faamasinoga, tulou le Afioga i le alii Palemia, ma Taitai o le Malo, ma nisi o faipule o le Palemene, e tutusa lelei le aiatatau a tagata ia e seei i tulaga ia, ma le aiatatau a ta ita lenei, le aiatatau a le tagata e i ai manaoga tumau o le soifua, le aiatatau a le tamaitiiti laitiiti e tatau ona ave i le aoga. E le ese. Ua ala ona pei e ese, ona ua faamimita. O le mea lena e pei ua ese ai. I le mataupu la a Asiata, na ou tala moni lava, pei lava ona ou talanoa atu i le tatou polokalame foi anapo. E mafai ona apili. La e mafai ona apili. Ma e tele ni faaiuga a le Faamasinoga Maualuga e aumai e le tamaitai loia o lo o tulai mo le mataupu lea a leoleo, lea po o le itu lea a Asiata, ia Leone Sua. Tele ia o faaiuga e tatau ona aumai e Leone Sua e lalago ai le mafai ona fai mai o le molimau a Asiata mai Niu Sila. A toe tuu atu loa la i ai ma le mea lea, mea lea e tau o le faamata'u. O le tau faamata'u le igoa o le mea lea. A o lea e falepuipui ai tagata 7 masina ea, agai i le 12 masina. E molia la tagata i le tau faamata'u. A o ai e faia la moliaga o ituaiga tagata faapea? Aua o lea ua tatau ona faamatau atu Asiata e le i sau Asiata i Samoa. Ioe. O lea ua tatau ona fai le faamatau, e le i sau le tagata i Samoa. Manaia, tapena uma mea ia e ave i le faamasinoga e toe apili ai. Pei lava ona ou fai atu anapo, o le agaga faafetai lava ia i le faamasinoga, o le tulaga ua faaauau le mataupu. Aua a na faatalia nei e le faamasinoga le talosaga a le ulugalii lea, tauala i le la loia ia Faimalo ma Tumua Matthew, a na talia nei e le faamasinoga, lona uiga, o le ala lea ona e toe fai ia mea o defamation. Afai e togi loa i fafo, togi uma loa i fafo ma isi moliaga defamation nei i ai. Pe a na faapea e togi i fafo. Atonu foi o i lea e puipui ai le faamasinoga. Tailo i ai aua e, a, atonu o i lea e puipui foi i ai le faamasinoga. I lana faaiuga e togi i fafo le mataupu lea i le mau faapea o la e fai mai fafo, o la e fai mai fea. Ai ua tagai le faamasinoga mamalu a le atunuu, le afioga i le tamaitai faamasino, o lea e i ai isi mataupu ia o le defamation lea i luma o le faamasinoga. I le tilotilo a le tamaitai faamasino, o le gagana Samoa sa faaaoga i le polokalame lea. Lona uiga, pe fai mai oe i Sasae tutotonu, pe fai mai le lagi, ae afai na gagana i le gagana Samoa, le a la le mea o le a talosaga ai fua e togi i fafo? Na fai ma le agaga moni ia oo le kiga o le taufaaleaga i le fatu o Asiata. Ioe. Na fai ma le mautinoa lafoga nei, ina ia matuai talepe ai le loto o le atama. Ina ia matuai, ia, le matou feiloaiga ma tuafafine o Asiata, aemaise si ona tuafafine matua lea e isi ana tama teine, le niece lea o Asiata lea e tuuaia e le ulugalii lea. E le o mapu e oo i le nofo i le nuu, le ekalesia. Matou talanoa. Fai mai ke iloa oe Kota, pei ua matou feoai atu lava ua matuai mamasagia matou. Ona o le a? Mataupu lea. I le matuai matautia o le ooooga o le matuitui o lafoga ia taufaaleaga. Ioe. Ia lele ua pisa mai ai lava le a tusa o le mea tonu lava lea tau o le pisa o le tagata e leai se fanau. Tagata. Pisa mo le tagata leai se fanau. I le tagata e fai le fanau. Lea la ua pesepese ai ia tagata DNA, DNA. Talofa e. Pisa i le DNA, aua e leai ma ni ona DNA o i ai. E ala ona pisa, aua o le mea moni lava ia, pei o lea ua faaauau e latou nei le mea, le mau lea. DNA, laumei, DNA, laumei. Tatou talanoa la i le DNA, e leai ma sou DNA oe lea tagata. Ioe. Na o le T, a, na o le T F Y le mea na ia te oe. Ioe. Leai se DNA a oe i le lalolagi po o i ai sou suli. A foi o le mea lea e fua ai le tautala. E te tautala foi lele, ae te iloa o i ai se, o i ai se, se mea o lalago ai a, lou faamoemoe faapea, ia, e leai sa tala e fai ai ia kānaka leaga e fanau palasi le tamaloa. Ia a fanau palasi le ulu i maiasi, ia a fanau palasi le foliga i fealasi. Sole, o le TFY oe. Ioe. Se i uma ona ou tago laia lea e tusi atu i tua. Ioe, suavaia. E suavaia le gakula foafoa o lou olaga, ona o le malosi, ma le malosi o le mea lea o le lotoleaga ma le oogo, e suavaia ai le toala foafoa. Ioe. Aua la e te tautala lou gutu. Tatou toe foi la i i aafiaga o tuafafine, o aiga, o i latou uma e tau i ai ia Asiata ma lona aiga. Pei ua faasinosinomia i totonu o ekalesia, nuu, itumalo, ma so o se mea e vaaia i ai latou. Pei ua faasinosinomia, leaga e asa le faiva e le asa le masalo. Tainane a le savali atu i ai, vaai atu ai pei e alo foi le maka faapea, ia la foi ua fai le DNA. Ioe. La foi la ua fai le DNA. La ua talanoa le DNA. Aemaise o le aafiaga ia te au. Ua tatau ona lalago i i le tagi. There's another way. Ioe. There's another way. O nofo lava ma ou mafaufau. Ua tatau i le tuafafine o Asiata e ana le tama teine lea. Lalago, laga ma talanoa ma si tuafafine matua lea o Asiata. Ko ia ou tagi ai i le aso ma talanoa ai ma si teine. Pei au o vaai lou tiga, leaga matutua atu fafine o Asiata. Ia fua e 80+ tausaga o si o latou tuaa o lo o soifua pea. Ia o tagi le lagona mafatia. Na ou faaataata la i ai le tuafafine lea o Asiata. Vaai. La e agavaa, ese le tagi a Asiata ia. La e agavaa, e ke sa faaulu lau tagi. E ese lava le loto tiga o Asiata, ese le loto tiga o oe o lou tuafafine. Sau ma oe faaulu lau oe tagi. There's another way. Ae aua, o le aafiaga o siaga tamakenge i le mataupu lea. Ioe. La i ai le isi auala. Mafatia le loto o si tuafafine matua lea o Asiata, ona o lafoga a le ugaalii lea faasaga i si ona tuagane ma siana tamateine. Leaga e le paleni. E le paleni. Ioe. Ae o le uiga o se faamatalaga, tatou talia. La e i ai le avanoa. La e i ai le avanoa. Ave uma i ai ma kilipi ia. Lea ua fai le faamatau, a o lea e le i sau Samoa. Aemaise, e tatau lava ona toe faamalosia le lalago o le i ai o si ona tuaa i Niu Sila. O ia la e tausia. O se upu foi i le faapea mai, la i ai le toalua o Asiata, tulou lava le faletua. E sau loa Asiata i Samoa, e le toe maua se saogalemu, a, e, le uiga o le, e le toe maua se loto fiafia o si ona tuatinā. E le toe maua. E i ai ma le tagata fia laulau gutuelo lea mai luga i i. Sole, a fai atu aliiaga e le oso mai nei i luga o le live alii e le tau pe alii le initaneti alii. Vaai, e, shh. Alu muamua e faafefeu lou pau ae sau ai la i ta te mafuta. Ia la e fia oso ke fia laulau gutuelo mai. E, shh. Aga e le oso mai ai i luga o le matou live, e le tau feemo mai moli o le initaneti ua tau pe. Lona uiga o le a? O lea e te talaia le gutuelo o nai ou, o le tou aiga. A la e sau fua, e, shh, o la e sau fua e lalau mai matou gutu a ua e le vaai o ia i gutu o le tou aiga. Vaai, vaai, lea ua i, vaai, sau e avatu le tape lea. A, ae toe sau e te faitatala le matou live. Sau e avatu le tape lea e tape ai, a, sau e avatu le tape lea e tape ai lou gutu. A, e lelei na e le sau, vaai, ua vaai e le masini, sorry. Se vaai i lau, i lau MacBook alii o le masini fou alii a lea tau, Pei e tau timu mai alii ina ua e oso mai luga. Sole, e, makou, o makou i nei, ngā makou aia i nei Samuta. A, vaai, o makou, atonu o nae gata o le Colgate. A, nae, vaai, o makou i nei, a, ua oo ai mea fulu ipu ua ai. Ioe, mea nae lenga fresh fasolo aku. Ioe. A, lo ingoa nae gata o le Colgate. Ia po o le le oo foi i le Colgate. Se vai le malosi o lau manava ma le togiga maiga o le, o le lauga maiga o le gutuelo. A, fai mai mau gutuelo. E, shh. E faapea o kau pe le masini ia te au leaga e le oso mai nei i luga e le kau, e le kau selasela ma le masini. E, saga. A, vaivai la ia kalosia ae maua i nei ia siaka i limoni e ka fiola e. E, talofa e ia Saga. Saga, Saga mua. Oi, Saga, Saga mu. A, ua i ai le vaega nga o le laumei. A, e igoa o le Saga muli. A, ia, Saga muli, ia, vaai, alu lelei e, fai lelei, vaai, vaai po o fufulu gutu o ou matua ma fufulu gutu o lau fanau. Ae aua e te sau fua e fia laulau gutuelo mai i, vaai. Vaai, e leai ma se kaupe o le masini. A o si au manava lea na e manava mai ai ananei, a, lea na e mavava mai ai, sole, ou faalogo atu ga sole, a, sole, sole e tautala tuu mai alii sole mo le, mo le, mo le mea ola foi lele ua make ua fa aso o taatia i le aualatele. Ioe, Saga, talofa ia Saga. Saga! Ioe, ia, alu, alu e vaai, alu lelei e kāupe. A, o ai e limoni lea e kau mai e Saga, fai mai la e a fekaui ma Maasiaka i o. A, vaai, vaai le ngā limoni ke ua, ke ua pe ifo le maka o le povi i ngā, e, talofa e Saga. Ioe, e sese le fale maliu le ke sau ai. Vaai, alu le fale maliu ua elo tagata la ka oko e ke kagikagi ai, e? O tagata ia i, e, e ka oka oko le fale maliu o mai i luga o ka ele koe o mai ka oko. Ia lena. Ua alu alu a ua kiga le loko afe mai fua ila lau mai le gutuelo. A o le kongi mai, oka, sole, o lenei alii e magogi ai sole le makou, le makou, le makou subject la le ku mai kua. Ia lena, tulaga la lena, agavaa Asiata e toe apili, a, e apili le mataupu i le Faamasinoga Maualuga. Ia, ma e, a, a faapea loa Asiata e, e vifo, e vifo lava o le faaiuga lava e tasi, aua e te sau. Lau tala lena lea ua fai atu. Lau ia lea tala faaleuso, aua e te sau. Ia e aumaia le mataupu lea, ia, o le isi mataupu lea e tatau ona tatou tilotilo i ai o se tama o Fiu, ah, ia le tama o le eleele. Ia e aumaia le mataupu lea a Fiu e fai ma a foi nei maka faataitai. Na sau Fiu i nei, na o le tusi saisai nai le Ofisa o Leoleo, nai le Matagaluega o Leoleo. Ia, e le i ai se tagi a le Taitai o le Itu Agai. A, e le i ai se tagi, na o le tusi saisai lava, warrant of arrest, i le mataupu i le vaimea o le 2022 ea pe o le, lea na le sau ai Fiu i lana faamasinoga, ai o ni tulaga i maluaga sa aafia ai Fiu. E tatou te le alo le ata o le laau leaga e, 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 e faapea le la itu, tatou te, lea ua iloa uma e le atunuu sa faasalalau faalauaitele. A, ia si tama foi o tama o le eleele, ia Fiu a, Lomitusi. O le sauga la lena o Fiu i nei, manatua, na faatalanoa mai logo o le taimi lena ina ua taofia Fiu i lona tusi saisai, ae fai mai le tala a le sa avea ma Komesina, o lo o gasolo atu pea le atunuu e faaulu tagi e faasaga ia Fiu, ioe, i nisi o ana saunoaga i luga o ana polokalame. Lea foi la i ai ma le tamaitai tusitala sa faaulu lana tagi e faasaga ia Fiu, ia ma nisi, ma nisi. Ioe, lona uiga, Asiata, o le tala moni lava ia, a, taatia ia, a faapea e te ua aumai le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga i le apili, o le tulaga lava e tasi e taoto i ai le finagalo o le Faamasinoga, ia, vai, lea ua tatou iloa uma, lea ua tatou iloa uma lava, a, E te le tau sau e prove mai luma o le lalolagi. A mea e sese faamatala. So o se mea e tautatala ai le ulugalii i le taimi na faaleaga ai oe, e matuai, e matuai leaga faia lava. Ioe, ua akaaka, ua kekeva le amata o Saga. Saga alu atu Lipe, talofa ia Saga. Ia sagasaga ifo pea oe i ina. Ioe, sagasaga, ou te le iloa po o le a le mea ua e le alu ai oe e te sagasaga i le tou aiga ae te sau foi e te sagasaga. Ioe, lau lea fautuaga ia te oe le uso. O lea ua vaai atu, o lea ua amata i le faamatau. Ia, e le faapea e fai atu a mea e leai ni ou aiga i Samoa, Asiata. Ola ni ou aiga, a o tagata foi, o tagata lava, e le tau faamatala ou aiga. Ioe, o matou nei o au supporters, matou te le tuumamaina le mea lea. Ioe, matou te le tuumamaina le mea lea pe a e sau i Samoa. Ae lau fautuaga, a sau le faaiuga o le apili e le toe suia, a o le tulaga lava lena, nofo ai i ina. Le mea e te popole ai fua. E te le tau sau fua e aumai i le lalolagi. Lea ua iloa uma i le 99.9% o le lalolagi o tagata Samoa. E le o tala ia na fai e le ulugalii lea, mo mea o tala tau faasese. Ioe. Ae tago e send mai ia faamaumauga, ia au tapenaga, tago e send mai, ia pe faasalalau faalauaitele mai luga o lau polokalame, e prove ai i maka o tagata nei. Ia, tusa la ia lea, ae tali le Atua, ae aua ne i e sau. Aua ne i e sau fua. Nofo e tausi si ou tuaa tinā. Ioe, e laitiiti foi isi e lua fanau, laiti si e lua fanau. Aua ne i, aua le avea le gaugauta. Pe a faapea e aumai le tulaga o le faamasinoga, ia, leaga o lea ua muamua atu le tau faamatau. Ioe, e le faapea e te faavavau ai lava i inei. Asiata, o le tala moni e te le faavavau i inei i Samoa i ou moliaga ia pe a e sau ae fai. Ae o le popolega o si ou tinā. Aua e te faia se mea e fia sau fia sau i Samoa. Lea ou te iloa e matuai malu lava oe i ou aiga. Ola. Ae aua a na solo mai nei ou aiga i le fale Vaimauga ua ita fio lae i Faleata. Ia, le iloa po o fea e sulu ai fia ia Faleata, le au fia Faleata ia. Le iloa po o fea e sulusulu ai le au fia Faleata. Pe a oo ina tagofi loa tamaiti sao a Faleata i le uamea. Ioe, i le uamea asa. Pei o le tulaga lena. Ae maua mai au si ou uso, ia, aua e te sau. Aua e te sau. Lea ua e vaavaai mai, le faamatau lea na fai atu, ia, aua e te sau. Ae a i ai lava se pagagoa i ina tou te face to face ai, ia le mau masani lava. Mai fetu la e. Tusa na le togi lava i luga ae masani loa. Ioe, tulaga lena. Tulaga lena. Tatou te le faapea o le le fia o mai. Ae a le mea lea e i ai? Laa oti lea tama le fia sau i Samoa. Lea ua look forward la sau le mataupu lea. Ae toe oso a. Toe oso a le faalava lea na faalava ai. Ae vifoga oka e matautia. E matautia. Ioe. E le o se tulaga lelei. E le o se tulaga mo le lelei o mataupu o le faamasinoga. A faapea loa e le talia foi e le Faamasinoga Maualuga pe a apili lou fai mai o lou molimau i na atunuu, e se mea e te sau ai fua, ke popole fua, ke popole fua. Ia, a o le tulaga lena. Aua ne i avea lou gaugau fia sau, ae vaai si ou tinā. Ioe, vaai si ou tinā. Se ave le tatou faamuamua i o tatou matua. Asiata, ave le faamuamua i si ou tinā matua, talofa e. Ioe, i mea ane e sau, tainane le loka oe i nei ke toe alu atu i le vaiaso fou ae oso se mai o le loomatua. Ioe, ia, a o le tulaga lena, aua e faauma ai loa i ina ma lena mataupu ia. Ioe, faauma ai loa i ina ma lena mataupu ia. Ae o le tulaga lena, o le tulaga lena e avatu ai se fautuaga i le uso, ia aua lava tulaga i mataupu ia ua tatou vaavaai atu i ai, ua ese le lalolagi ua oo i ai. Ia, aemaise lava, ia, o le tatou taumafai mai, le tatou taumafai atu foi, ia aua lava ia le sailiiliga O lau mataupu foi, ua matuai ou look forward lava ua tuai ona oo le aso. E ua ou ese lou fia faalogologo i le faasoa a le tamalii faamasino lea ia Leota, Leota Raymond Schuster. Ese le manaia o taualumaga o lau faamasinoga. Ioe, ia te au ia, atonu o le aoga lau mataupu, o se fatu e pau i se eleele lelei, ia po o le a se tulaga i ai, ae e tele lava le avanoa e mafai ona aumai ai se mataupu, se tulaga lelei o ni manatu lelei e toe poupou ai le Tulafono lea. Ioe, a o le tulaga lena, ia, i le faalogologo mai foi a le uso, ia, ou te le manao lava e te sau pe afai o ituaiga folafolaga ia. Ioe, aua o le isi itu, e leai ma se faigata o le tatou tali atu i ai. Ioe, e leai ma se faigata o le tatou tali, aua a tatou tali i ai, tatou te tali lava o ai e falemai a o ai e falepuipui. Ia o le popolega lea i ai, ia ona tatou oo atu loa lea i se isi tulaga ua... Aua e le faapea a vaai atu e laa mai le tagata ma le agaese ona tatou tutu, leai. Leai, e le fai, e le apalaia i ina se tali filemu i le agaese. Leai. A vaai atu e sau ma le agaese ona pa pa pa. Ia lona uiga o le faiga faapapa. Ia, tulaga lena tatou talanoaga foi i lenei afiafi. O le isi tulaga lea ua amata ona faagasolo suega. Matauina ma le faanoanoa i tagata ia e puea mai ata foi ia o e vaga tupulaga ae eva i ofuaoga. Vaai, o le tulaga le lelei o le aumai fua i luga, ae vaai o oe lava ia o le tagata e tele lou loto, na o lou laa atu lava vaai, ei, o ai lua igoa, tusi mai igoa, ave i le pule aoga, feau e le pule aoga matua, e o ifo, faatalanoa i mea faapea. Ka fio la i le tautalaiki. Ae aua le puea ma aumai i luga, e le maua ai se tali. E le maua ai se tali. Ia, ae o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ia, ae ia tatou mataitu, a i ai se tulaga foi nei e tou te vaaia i alo ma fanau aoga, tulaga foi lele o le le o i le aoga, vaai, vili leoleo. Na lou tago oomi le 911 o atu leoleo, aumai, ave, vili ma matua. Lea ua ou taua atua. O lea tatou te taumafai i le tulaga i le aafiaga o alo ma fanau e le gata o fualaau faasaina, a o ituaiga faiga kegi ia faapea. O le a le tatou, o le a le tatou savaliga e tatau ona fai tatou te fesoasoani ai? Tatou te fesoasoani ai. Na o le tatou vaai lava i mea faapea, vili leoleo. Vili leoleo. A i ai foi le ave pasi, pei o le susuga ia Togia, ia, po o le susuga ia Lio, Lio Sonafai, si ou uso ia Lio, se tamalii ua leva ona tautua i galuega pasi. Ia, o le susuga ia Auapaau Kia Asu. A i ai ni mea faapea e vaai, vaai. La e alu lava le pasi ae lau ae tago vili. Vili leoleo. E i ai tamaiti aoga ia e tietie pasi i luga o lau pasi. Lea e omai ma ofuaoga ua le o i le aoga. A ia tatou fesoasoani. Tatou fesoasoani. Talofa e i nai matua. Ioe. Talofa e i nai matua. Talofa e i le tautiga o nai matua, ae nei o atu nei fanau le alolofa. Faafetai i lenei taimi i le Matagaluega o Leoleo, ioe, i le Pulega o lo o i ai nei. Ia, le foi ua tofia e tauavea le Matagaluega, ia, aemaise o latou o lo o galulue faatasi. Ua i ai le suiga o tulaga o fualaau faasaina, e le faapea ua ou fai atu, a mea ua leai ni aisa i Samoa, leai. Ae ua tele le suiga talu mai na tulai mai le tatou Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, tulai mai le Afioga i le alii Palemia, o ia foi o le Minisita o le Matagaluega o Leoleo, lea lava e tiga i ai le loto o le lea e oogo ai isi ia ma fai mai e tatau ona faaaveese, tatau ona ave le Tulafono e aveese mai ma le Matagaluega o Leoleo. Leai se tou feau, leai se feau. Ioe. Ia, a o le tulaga lena, o le tulaga lena. E i le tulaga lava ia i fualaau faasaina talu mai na tulai mai ia le Afioga i le alii Palemia e avea ma Minisita o le Matagaluega, tele lava le suiga. Tuu atu foi i le faatinoga, ia, a lea foi tamalii o lo o avea ma taitai o le Matagaluega i lenei taimi, a o talia ai le filiga po o ai se Komesina mo le Matagaluega o Leoleo, ia, ua lalago faatasi i le finagalo o le Afioga i le Palemia. O le a le tulaga lea ua i ai? Tele lava le suiga o le mea lea ua i ai. Ioe, ua tatou le toe vaaia le tulaga e pei ona i ai po i le leva o le po, po o se mea o le 1, 2, 3 i le vaveao, ola. Pei o taimi feleleiga o uila afi i luga o le auala, o taavale ma o latou musika ma tulaga faapena. Ioe, ia, ae e le tau foi le pua ma lafo i le pulega a le Matagaluega, leai. Si o tatou atunuu, o le ana le usitaia foi e le pulega a le Matagaluega o Leoleo, ia se tuualalo foi a le Afioga i le Taitai o le Malo, e le tino mai lenei faamoemoe, e le tino mai. Tatou lalago pea ia te i latou ua taitaia le Matagaluega, ia, ae le gata i lea, tatou tatalo i le Atua. Tatou tatalo i le Atua ia faatulai mai se taitai lelei mo le Matagaluega, aemaise o ai ni malu o le Malo o foi lele e le o taliaina le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, ia, ia fesoasoani ai le Agaga Paia o le Atua. O alo ma fanau e faasino i si o tatou atunuu. Ioe, e pei o le tulaga lena. Ia, ua faasifo ai foi ma le tatou polokalame i lenei afiafi. Momoli lava le agaga faafetai i si o tatou atunuu. Faafetai i a tatou sponsor. Faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila. Faafetai i si ona faletua ia Lealaitangomoa Misa Sufali. Faafetai foi i le tautua a si a tatou kamupani o le Motoga. Fai foi ona oo mai lona tauau fesoasoani, ia e lagolago i le tatou polokalame o Kota ma le Faleoo. Faafetai i nai a tatou paaga uma lava i luga o le tatou YouTube ma luga o le tatou Facebook. Faafetai i le susuga ia Mase, Josh Mase, ia tuufaatasia o le tatou polokalame i luga o le YouTube ma le tatou kamupani ua faaigoaina Avea. Ioe, ia, momoli atu alofaaga o Kota i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, faafetai foi i si au fanau, fanau teine, i le tapenaina o le mea teuteu lea ua keukeu atu ai luga o le tatou laau kerisimasi. Ua pei alii o le keukeuga alii o le laau kerisimasi alii. Ioe, ia, ae agalelei le Atua i faigamalologa ma galuega o lenei vaiaso, ia maua le loto maualalo i tagata uma, ia maua le faafemagaloa'i. Ia, agalelei mai le Atua ia te i tatou uma lava. Share, like and subscribe le tatou polokalame. Manuia le po, faasoifua ia.